sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intaikan biag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi kabayatan ti income panagin inana kan panagtrabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa ken dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pay ti platok. Kurang ko pay. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Ay, mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen nga agpay so mami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ka. Kasangay pa ini manong mo. No kasta, double celebration to nga rod ti mapasamak. Ha? Ay katun iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod, agawid ni daddy iti daytang aldaw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti daytang aldaw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsangsangit kayo kadi? Ay saan iho? Saan? Apay kumabot ng agsangitak. Nagsuyang abak lang amin itay. Iso apinunasak dagiti matak. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot yu ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Wan. Naamwak ngamin nga damanin babae jay amaya. Pinagpilik no asino kada kami tipilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa dito ay balaywan na sana. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak
man amoy jay amayo. Tsaka mo. Idina mo, kabaalang paymat. Ngam kadagi tinapalpalabas sa bulan. Kasla jakon kabaalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapuiti sakit amarikrek na. Sumubsobran jay amayo. Kahit yung kanina sinaan ni Daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kaya't amadadaal ti pamilya tayo. Nabayagan ang nadadaal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni Daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni Daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, Mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni Daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsa. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni Daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabamkit din di adim tamapantayon. Ang mga nuditay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, Mami? Anya, ni, apay ka no? Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya, ala, partakam nga rudita tamapantan. Uwen, Mami, agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destinwa ni Daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, Mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana, nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat, para iti anibersaryo yo, kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasalita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, uray inton bigat lang. Mami? Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ti aramidin nyo dito, Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, Daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix, pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni Mami, Daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamot. Saan nga agawid? Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami ang pamilyam, Daddy. Di nakpagsasawan iti kasta si Caldrin. Pudno mat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak, huston. Mabalin ka di, agawid kayon. Kat iti ka anuman, di un gamdan pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sanu ti panang pilit yo kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dakailatan nga agiina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang nga rudin tinakabasol. Ngam iso pala ti adaganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto Mami. Agsardong kayong rudong agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa'y Mami. At tinasayat. Iturog mo pa'y. Tapno makay nanaka.
Riingan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di adim. Sigurado nga agurura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan, mami. Huwag matkit di. Siya man nga ron ti maturog, mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Tiyayan ko. Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apayakas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunaklakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin man. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patibkeram ko mati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayon ni Aldrin. Anya? Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idaimay day di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat ti mo't asawak. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami ti nani. Adda ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay ti naunang anak ko. Ay, kwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging kalaangan ijay ti biyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam ti agbalin abaldado. Huston. Panawan nakpay lang. Pangasim. Kaya't ko ti agmaymaysa. Sige, sikati makam mo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa'y laang ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nadda ka sa pulang, ha? Diyos ko, anya na ito inanapasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwin, basol ko ti kastoy anapasamak. Nasaya at met, napanunot mo tinagawid, tapno umay mo aywanan ti asawang, Felix. Saan ka di nga agungot ti kabit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako, manang, kinapod mo na. Insina ko ni Gina. Naamiris ko ngamin, asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon kin ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong, tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayan ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan kenkwana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag.
Siyak ti makaamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga ipatugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanan ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nanda pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehyo. Sigurado ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay to pulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasan ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babaan iti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetty Rasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa ilang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kaming tumanan iti anak to. Santo mapasamak day ta, Marisa. Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix. Bay amasul nitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakil tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at rahedya. Pakawanan nak, Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ado dagiti pagbababayak. Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ama naging bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikariga sana na maulit pa eh.
pakawanan na ko, Ma'am Marisa. Nabayagan anapakawan ka, Felix. Agyamanak taynik kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayon dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakit saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan anyaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulan ni mami manako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasatakan ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wenmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangay ni Manong Aldrin. Kente anniversary mi ka ni mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin, anak. Noda ka pa siguro biyag. Siguradong adamatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun, anak ko. Sapay ko, ma. Panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak dito ayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kandi kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at tawon gaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarupkin si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas ano, sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami, dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatanday di apasamak, kantipan nakaputod ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani Ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Marisa.
Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngam kayat ko nga iparipirip iti kaadwan at ti Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo ket agbasol. Tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo ket adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Ket aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa. Ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.